Sinayang ng ex niya. Patingin dali! So you give up heaven so we could be together. You're my angel, baby. Oh, pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan. Kung nalaman Kasi rin po, napansin ko pag kumedyante yung kalaban, laging nasa linya yung puro ka lang batawa eh. Puro ka lang batawa eh. Wala ka yung kumedyante, ano ka namang magpapay? It's kabote again. Hey! One more time nga nga. Hirap ng buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Basagin. Pati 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 pati
pati-pati.